Canon Conffeti... Na. Canon Conffeti calsiwm cerbyd. Karen... Dyma ti, Al. Rhys, ti di gweld hwn? Fi siŵr bod nhw'n rhoi tongue twisters yma yn y sgript i weind o'n ei lan. Be? Hwn. Canon Conffeti calsiwm... Sa'n gwybod beth ti'n trio gweud, Al, ond mae Peri'n aros amdano ni i wneud y Canon Conffeti calsiwm carbyd. Hiya, Peri. Ti wedi dangos ni beth sy'n digwydd pan ti'n rhoi calsiwm carbyd mewn I bwmpen, ond mae hwn yn edrych hyd yn oed yn fwy peryglus. O, fi deall nawr. Canon Conffeti calsiwm candid. Be? Dim, Al. Ti'n siŵr bod ti'n cael seithi Canon mewn studio? Wel, da chi wedi gweld Canon Conffeti o blaen, do? Do. Yr unig beth da chi angen ydy hen beipen a chydig bach o calsiwm carbyd. Ie, hawdd I ti falle. Ond dwi ddim rhywbeth ydych chi'n neud gytre, iawn? Felly, yn y beipen yma, mae yna calsiwm carbyd. Da ni'n mynd I adio dŵr, mae'r dŵr a'r calsiwm carbyd am greu nwy acetylyn. A pam da ni'n tanio'r twll yma... Boom! O, mae angen rheswm I cael confetti yn does. Oes? Oes e? Peri, mae'r Canon Conffeti calsiwm carbyd yn awesome! Nes di weid e? Yes!